Aruba Tourism Authority a honra ex directornan di Aruba Tourism Bureau y Aruba Tourism Authority cu a traha un fundeshi solido y percura pa sigui cu desaroyonan positivo pa loke ta trata Aruba su turismo. Tambe, Favi ta cumpli 50 aña di existencia y ta sigui cu e meta pa trece alegria den bida di nan clientenan. Ademas den salud, conoce un tiki mas di e malesa epilepsia cu ta afecta miyones di adulto y mucha na mundo. Y den internacional, dos persona a fayece y varios a keda herida na momento cu un brug den construccion na Hulanda a colaps. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe mainta na Saliña, Malmok, a tuma lugar un conferencia di prensa pa firma un colaboracion entre Gobierno di Aruba, Fundacion Parke Nacional Aruba y Wageningen University and Research pa asina cuminsa cu evaluacion basico pa loke ta trata cinco saliñanan. Esaki ta un proyekto interministerial kaminda Ministerio di Turismo di Minister Dangui Oduber konhuntamente ku Ministerio di Naturalesa di Minister Ursell Arends a yega na un akuerdo pa hasi esaki uno posibel usando e fondonan di TPEF. Nacional Arie Kock a pidi un reunion cu Ministerio di Turismo y tambe Ministerio di Naturalesa pa asina haci presentacion di un masterplan di tur e deseonan cu nan tin pa asina na na e miho forma nan por conserva y proteha nos naturalesa y tambe crea un balansa di e desaroyo economico y tambe naturalesa. Y parti di e masterplan aki tawata ta un e proyecto di wetlands Kaminda nan tabata tin e deseo pa por hasi un estudio konhuntamente ku Universidat di Wageningen pa tambe eksplorá e posibilidatnan di introdusí un Visitor Information Center komo un atrakshon nobo pa nos turistanan i lokalnan. Despues di e presentashon aki nos a sinta huntu ku e bord di TPF pa asina nos diskutí e diferente proyektonan no solamente esun di Parke Nashonal Arikok sino tur e otro petishonnan pero mi tin ku bisa e proyekto aki sigur ta uno ku ta fit den e maneho ku nos ta hibando. Nos ta hibando un maneho dirigí riba sostenibilidat pa krea un bon balansa den e desaroyo ekonómiko i tambe naturalesa manera mi a bisa i esei nos a hasi petishon tambe na e bord di TPF pa buska e fondonan nesesario pa asina nos por finansiá e bunita proyekto aki i awe nos ta kontento ku nos ta bai firma e akuerdo por fin pa e estudionan aki por kuminsá pa nos por haña un bon bista kiko ta tur e akshonnan ku nos komo gobièrnu konhuntamente ku parke konhuntamente ku Ministerio di Naturalesa tin ku tuma pa nos por konservá i protehá nos medio ambiente na e mihó forma. Na 2020, e sistema di e cinco saliñanan aki, importante pa pa nos naturalesa, a wòrdu tresí bou di e maneho di FPNA, bou di e maneho di konservashon, mi mi tin mi ta tribi di bisa aktivo di FPNA. Esaki tabata konsistí di kuatro saliña ku anteriormente tabata konektá ku otro i ta wòrdu señalá komo moerasgebieden òf na ingles nan ta yama nan marsh areas. I e sinku saliñanan aki anteriormente tabata konektá ku otro i a wòrdu konvertí, un di nan a wòrdu konvertí den un saliña permanente di awa dushi ku ta forma parti di e awa preto, e tratamentu di awa preto di RWZI Bubali, ku awendia nos ta yama Bubali Plas. Tabata un tempu ku e sinku saliñanan aki tabata konektá ku otro i e konekshon aki a wòrdu drástikamente impidí i redusí i asta mi por bisa separá dor di e desaroyo humano. Atraves di konstrukshon di kaminda i tambe e built environment manera ta wòrdu yamá internashonalmente, dus e konsepto di prepará un área pa aktividatnan humano pa asina ki nan satisfasé e deseonan di e siudadanonan di nos pais. Pa korigí esaki, na aña 2022, mi ministerio, Ministerio di Naturalesa, ku apoyo i aprobashon di e Konseho di Minister, a instalá un grupo, un direktiva tékniko pa traha riba un proyekto pa asina kinanan akshonnan i plan konkreto por wòrdu hasi pa konektá e sinku salianan aki bèk ku otro i e proyekto aki ta yama Western Wetlands. E proyekto di Western Wetlands lo ser desaroyá den tres fase i na Saliña Malmok ta lansa e promé paso ku lo sirbi komo evaluashon básiko. E trabounan lo wòrdu supervisá pa Komishon di Western Wetlands, FPNA, i Wageningen University. E komishon, dirigí pa un representante di mi ministerio i tambe konhuntamente ku FPNA i tambe Aruba Birdlife Conservation, DOW, i tambe arkitekto arubiano ku ta biba na Hulanda, Antoine Bouwers, a ser enkargá ku e tarea pa asinki nan traha un plan pa realisá e proyekto di Western Wetlands. E propósito general di e proyekto di Western Wetlands ta pa salbaguardiá e saliñanan protegí, pero tambe e ambiente marino den proksimidat, kual lo wòrdu hasí dor di e bishitantenan prudente, maneho i protekshon di e saliñanan i alaves protegiendo, konservando i mehorando e integridat, salud i resiliensia di e biodiversidat i e ekosistema di tur e sinku saliñanan aki. Fundashon Parke Nashonal Aruba komo organisashon di konservashon di naturalesa ta kontento para akinan awe pa firma e kolaborashon entre FPNA, TPEF, Ministerio di Turismo pa asina kuminsá ku e baseline assessment, e e assessment básiko di kiko ta nos balor natural akinan. E assessment aki òf evaluashon ta hunga un ròl krusial den e determinashon di e balor di naturalesa den e área aki i tambe lo produsí komo resultado i lo duna konseho konkreto di kon pa konservá e área aki di awo en adelante. Tambe e evaluashon aki lo yuda nos ku konseho kon pa krea eksperensianan sostenibel di naturalesa di e área aki i transformashonal pa bishitantenan, spesialmente na Bobali. Na e momento aki FPNA ta manehá sistemanan ekológiko diverso di áreanan protegí ku ta forma mas o ménos 20% di Aruba su área terestre i 0.2% di e awanan teritorial. Esakinan ta inkluí ekosistemanan manera ref, koral, yerba di lamá, mangel, saliña, just pa menshoná algun den e área aki. Saliña ta hunga un ròl importante pa Aruba, pa planeta, pero tambe pa nos hendenan. Saliña tin un funshon esensial den e sistema ekológiko, inkluyendo funshon di aktua komo filter di awa, proveé kontrol kontra inundashon i eroshon, e ta suministrá kuminda i ta sirbi komo habitat pa bida i shelter pa piská i otro bestianan ku ta dependé di esaki. Saliña tambe ta absorbá nutriente eksesivo, sedimento i otro kontaminashonnan promé ku nan por yega na lamá òf otro áreanan di awa. I nos ta pasa un ratu pa Hulanda, kaminda un brùg nobo ku ta den konstrukshon a kai den otro na e siudat di Lochem, den e provinsia di Gelderland, Hulanda. Dos persona fayesé den e proseso, dos otro persona a keda heridá. Asina seguridat di Gelderland a deklará. Komo tambe un periodista ku tabata filmando un raportahe a konta kon e aksidente a pasa. We staan hier op een bouwlocatie van een nieuwe brug die achter over het Twentekanaal zou komen. En daar heeft helaas een bedrijfsongeval plaatsgevonden. En bij dat ongeval zijn helaas twee slachtoffers te betreuren. En twee mensen zijn zwaar gewond. Vreselijk. Onze gedachten gaan ook uit naar de familie, de nabestaanden. Heel verschrikkelijk. Dat wordt allemaal nog onderzocht. Daar komt de inspectie voor. U kunt wel begrijpen dat ook de werknemers die hier verder aan het werk waren enorm geschrokken zijn. Die worden momenteel opgevangen in de kantine van het naastgelegen bedrijf hier en die krijgen daar de nodige hulp. Nu zien we hier een hijskraan met een gebroken kabel. Dat duidt op dat het mogelijk daarmee te maken heeft gehad. Hè? Dat het daar mis is gegaan. Kunt u daar iets over vertellen? Nou, dat is inderdaad mogelijk en dat zal uit het onderzoek naar voren moeten komen. Want wat ziet u als u dit ziet? Wat zijn een soort aanknopingspunten die u op dit moment heeft? Weinig over te zeggen. Het enige wat ik zie zijn die brugdelen en dat er één scheef ligt. En wat er nou exact gebeurd is, dat moet onderzocht worden. Ja, wij kwamen hier omdat dit een hele mooie klus is. Er wordt hier een brug gebouwd en vandaag was de dag dat we echt zouden gaan zien hoe die brug zou worden. Dus vandaar dat we hadden bedacht, dan gaan we hier de hele dag staan kijken. Er komen vast mensen uit de omgeving ook kijken. Dat gebeurde ook op het uitzichtplatform daarachter. Dus wij stonden daar op een gegeven moment, ik samen met de fotograaf en die mensen uit de buurt daarbovenop, echt te genieten van, oh, wat een gigantische klus, wat mooi om te zien. En precies op het moment dat we het erover hebben, horen we ineens iets knappen, een donder. Ik weet het niet precies. Die boog die echt hoog in die takels hing. Die hing echt aan het hoogste punt om vastgezet te gaan worden. Die zagen we ineens losschieten deels, kantelen, enorm hard heen en weer zwiepen. En het is een gigantisch ding, zie je dan nog meer. Die zwiepte zo hard heen en weer dat hij verder losschoot en toen met donderend geweld naar beneden lazerde. Maar we hadden net daarvoor gezien dat er bouwvakkers omhoog waren gegaan naar dat hoogste punt om juist te zorgen dat ze de boog daar vast zouden kunnen maken. Die zagen we naar beneden vallen. Djamars ultimo den presencia di su excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt, coleganan minister, parlamentarionan, famia y demas conocidonan di e honradonan, Minister di Asunto Economico Geoffrey Wever a tene un acto ceremonial unda a desvela oficialmente e plaza nobo n'e cruzada di Wilhelminastraat y Columbusstraat. Aldrich Werleman tin tur e detayenan. Promé fase di e plan di revitalisashon di e sentro di siudat a keda finalisá i awor Plaza Comercio ta bira parti di Wilhelminastraat i áreanan den serkania ku un toke speshal. E plaza ta dediká na dos komersiante bon konosí den sentro di Oranjestad. Awe nos a inougurá Plaza Comercio dediká na Brenchi Arends i Angel Bota. Como te kere ta un bunita paso pa pa iniciá e desaroyonan di Oranjestad. Dos aña pasá nos a para kinan riba un parking lot bandoná i awe nos tin un bunita plaza ku un nòmber i ku un propósito, ku un idea. Mi ta kontento ku nos nos a yega na e momento aki. El a nos a hasi invershonnan, nos a kombersá ku invershonistanan, ku doñonan di restaurant i nos a bisa esaki ta un kaminda ku nos ke invertí. Nos ta kere e plaza aki tin su potensial, nos ta kere ku e sentro di Oranjestad por bira un sentro kaminda ku gastronomia ta bai ta e parti mas importante, ku turista i lokal por bin kome, bebe, sali, tin entertainment. E sentro di nos pais ta un lugar bunita i p'e motibu ei tambe nos a hasi e invershonnan aki. E next ku ta bai sali den un par di dia ta e parti di Wilhelminastraat bai abou i e steegje ban di Suikertuintje i nos ta bai drecha ful e parking lot di Lagun pa ful e area keda nechi, bunita drechá ku lus, ku mata i asina ei tambe nos ta purba di ya di di drecha e sentro di siudat. Prome Minister Evelyn Wever-Croes sa di e retonan ku Minister Wever a konfrontá pa realisá proyektonan di revitalisashon pero ku kolaborashon di diferente departamentonan di gobièrnu i empeño ta logra traha riba proyektonan pa yuda Aruba en general. Proyekto aki e ta un proyekto bo wak asina no ta un proyekto grandi pero ta tin hopi hopi reto kuné pero asina mes danki na minister Geoffrey Wever el a persisti mi awe nos ta weta bek riba un bunita proyekto i ku fondonan limitá e ta forsa bo di ta hopi mas kreativo Hopi mas responsabel ku fondo pa buska alternativanan i esaki ta un ehèmpel. Mi speransa i mi deseo lo ta ku esaki ta un chispa ku por kuminsá goisa stimulá sektor privá na Aruba pa tambe sigui duna di nan parti. Bo ta weta ku den e área aki hopi trabou a wòrdu hasí kaba dor di sektor privá mes. Nos ta rekonosé esei, nos ta apresiá esei i nos ta spera ku huntu nos por sigui ku e desaroyo aki pa nos trese bèrdat, progreso i bienestar tur kaminda. E Plaza Comercio ta e fundeshi i e lo tei komo e modelo ku otro partinan di e sentro di Oranjestad por repliká i asina trese bèk e komersio den sentro di siudat. Deseo di Chele ta pa trese akinanan varios teras ku pa e restaurantnan den área, den área aki pa tin un terasa pafó. Pues pa duna nan mas oportunidat. Pasobra despues di covid, durante di covid, e e modelo ekonómiko di e di e restaurantnan a kambia. Hopi hende a kuminsá disidí òf a disidí di ku nan ta bai pafó pa nan por sirbi nan klientenan. Pues e e business model ei a a wanta òf el a keda krese i esei ta loke ku e ke trese akinan den kaya tambe. Bini ku un plasa kulinario dunando oportunidat na e restaurantnan den vesindario den e área pa tin nan propio terasa, pasobra esei ta un di e impedimentonan den kaya ku hopi di e edifisionan no tin tereno, no tin un terasa, no tin parkeo. Pues krea e parkeo èkstra, mas iluminashon, mas seguridat, anto den e momentonan aki e plasa mester bira un plasa kaminda ku e restaurantnan por tin un terasa pa por sirbi nan klientenan. E koperashon entre komersiantenan huntu ku Ministerio di Asuntonan Ekonómiko mester sigui, segun komersiante Marjorie Vermeer-Luidens. Komersiantenan mester mira kambio komo e alternativa pa trese invershonnan bèk pa e sentro di Oranjestad sigui krese. Loke sí nos ta ripará hopi ku tin invershonnan grandi ku ta gebounan ta wòrdu kumprá pa bin ku bibiendanan ariba i pa restablesé foral den Wilhelminastraat e kaya bieu di nos. Dus einan tin pero ya por ta nos no ta bai ami ta wak e mas mi ta kere. Pero nos ta contento, nos ta ey, tin un caya bunita o nos ta spera invita full Aruba pa bin bek, cuminsa haya confiansa bek y habri un tienda, tiendanan tin bon prijs awor, huurnan ta barata y si no tin esey kico mas tin? Ministerio di Asuntonan Economico a indica cu pronto lo inicia cu fase dos cu lo expande riba mehoracion na iluminacion, parkeo y accesibilidad den centro di ciudad. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y nos ta pasa pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, cu ta presenta su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Mundialmente ta selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé riba ocho di mart. Esaki ta un dia ku tur hende ta para keto i evaluá e ròl di hende muhé den komunidat. Promé Minister Evelyn Wever-Croes en konekshon ku e dia importante aki ta ekstendé un invitashon na henter pueblo di Aruba pa reservá e fecha, ocho di mart, pa asina selebrá e dia importante aki huntu ku gobièrnu di Aruba. Tur informashon relashoná ku e selebrashon aki lo wòrdu anunsiá den e siguiente dianan nos dilanti. Djamars mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku representante di Hulanda na Aruba, Vertegenwoordig van Nederland in Oranjestad, VNO, señor Vincent Storimans. Prome Minister a indiká ku aña pasá durante e prome konferensia di klima di energia, Minister Rob Jetten a komprometé di lo a yuda e islanan ku shen miyon euro pa sigurá ku Reino kompleto ta riba e mesun kaminda energétiko pa kombatí kambionan klimátiko. Tambe apoyá e transishon energétiko. Mirando ku Aruba ta kedando kla ku e trabounan pa por risibí e fondo aki, Prome Minister a reuní ku señor Storimans di VNO pa huntu eksplorá pa kua proyektonan sostenibel Aruba lo por bin na remarke pa e fondo. Djaranson último, dieskuater di febrüari, Konseho di Minister a reuní ku e delegashon di Eerste Kamer di Hulanda. Diesinku miembro di Parlamento di Eerste Kamer ku ta forma parti di e Komishon Fiho pa Relashonnan den Reino tabata presente den e reunion. Gobierno di Aruba a duna un presentacion di unda Aruba ta para na e momentonan aki. Prome Minister duna di conoce cu e reunion a cana hopi bon y miembronan di Parlamento di Eerste Kamer ta ta hopi interesa den e informacionnan cu Gobierno a duna y ta comprende posicion di Aruba. Prome Minister tin tur confiansa cu nan lo yuda Aruba bahando e interes halto di 6.9%. Prome Minister a reuni cu Commissie Versterking Democratisch Bestel. Esaki un comision cu Minister President a institui na 2018 cu e fin di fortifica e fundeshi democratico di Aruba. Na aña 2017, ora cu a drenta gobierno, a constata cu e colegionan halto di estado a worde debilita door di accionnan delibera di gobierno anterior. Consecuentemente, e raportnan manera Bo Aruba y otronan ta sali te despues di gabinete Wever-Croes un y a sinta na fin di aña 2017. Despues a traha riba e fundeshi pa e instituto di Ombudsman, Defensor di Pueblo, ku lo wòrdu instituí e aña aki i awor ta trahando riba independisashon di Parlamento i Algemene Rekenkamer, kreando asina e fundeshi pa checks and balances na pais Aruba. Djaweps mainta na ofisina di Crisis Management Office, CMO, a tuma lugá un tabletop training ku ta un ehersisio kon pa atendé ora mester hasi un petishon na militarnan hulandes. Na momento ku Aruba mester di ayudo den kualkier akshon. Prome Minister a indiká ku pa pidi asistensia na e defensa di Hulanda pa e presensia di militarnan na Aruba, tin vários prosedura ku mester wòrdu kumplí kuné. I ta p'esei ta importante pa esnan enkargá di esaki sa eksaktamente kiko mester hasi na kada momento ora di hasi un petishon. E tabata un mainta eksitoso i edukashonal, na unda esnan presente a haña informashon nesesario i na mes momento fortifiká e relashon ku ya tabata hopi bon. Djaweps ultimo a tuma lugá e apertura ofisial di edifisio Stichting Hunto na Kaya Appeldam den Dakota. Na e okashon aki Prome Minister a hiba palabra felisitando i gradisiendo tur ku a hasi esaki posibel i a ekspresá di ta inmensamente orguyoso di esnan ku a kontribuí na e bunita edifisio aki, pero prinsipalmente e ta orguyoso di e trahadónan ku ta traha duru i huntu pa atendé e tema di adikshon i salud mental. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Y televidente, ora nos bolbe reconocimiento especial pa ex directornan di Aruba Tourism Authority. Tambe temporada friu pa Aruba. Meteo Aruba tin un splicacion di tempo. Nos ta bek mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Awe. TNT no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Durante un atardi placentero Aruba Tourism Authority cu presencia di Minister di Turismo y Salubridad Publico a percura pa honra algun baluarte di nos turismo y ex directornan di Aruba Tourism Bureau y Aruba Tourism Authority. Pa honra e baluartenan aki a entrega un pintura cu tur e personanan aki cu a hunga un rol grandi pa loke ta Aruba su turismo. Nos di Telenoticia ricibi palabra di CEO di ata, Ronella Cruz, Minister Dangui Oduber, como tambe algun di e diferente baluartenan presente na e ocasion aki. Sí, awe ta un momento hopi special den historia di e industria di turismo pa pais Aruba caminda Ministerio di Turismo y tambe Aruba Tourism Authority ta rindi homenahe y tambe reconoce tur e esfuersonan cu e ex directornan di Oficina di Turismo a haci pa percura pa tin un bon fundeshi pa nos turismo. Ex directornan tabata ta presente cu tabata señor Michael Kiperi, señor Rory Arends, representantenan di famia di señor Remigio Wever, tambe señor Arends, Otilio Arends cu tambe tabata un ex director, señor Jan van Nes y tambe señora Mirna Jansen. Y tabata un momento unico den nos historia pa nos expresa nos gratitud y aprecio pa tur e esfuerzonan cu nan a haci pa percura pa nos turismo ta cosechando e exitonan grandi cu nos nos ta cosechando. Ta hopi trabou, hopi tempo, hopi dedicacion, hopi amor, hopi pasion a wordo hinca den percura pa desaroya nos turismo di loke ta awe y ta otro momento unico caminda nos a entrega nan un cuadro specialmente pinta pa e artista Arubiano Gustave Noel como simbolo di aprecio y gratitud pa tur loke nan a nifica pa nos industria di turismo cu ta nos unico pilar economico. Henter Aruba ta depende di nos turismo y nan tabata esnan cu a percura pa construi nos turismo loke ta awe cual nos ta hopi agradecido pa cu esey. Sigur awe nos a tuma e tempo pa gradici y pa honra tur e ex directornan di turismo. Gran parti di nan ta presente, ta na bida y ta bunita pa por a haci esaki cu nan na bida tambe y pa asina nan tambe por experiencia Tur e palabranan di gratitut ku nos tin pa nan i reflehá tambe riba nan papel den historia di Aruba su turismo. Lokual ta a resaltá awe ta e evolushon di Aruba su turismo bayendo bèk na ora ku a sera lago, ora ku Aruba a skohe pa ta independiente den reinado hulandes i esnan ku ta na kuna e orinan tambe di Desaroyá turismo, Aruba a skohe pa turismo i nan mester a kuminsá e ora na e momento einan. Pero ta bunita pa wak kon Aruba a sigui evolushoná i bou di kada direktor kon nan a laga nan stèmpel, pero tambe e etapa ku nan a manehá e ofisina i komo tal tambe a konfrontá diferente retonan. Nos a papia di nine eleven, a toka un di e direktornan kinan. Nos a papia di situashonnan ménos favorabel na Merka ekonómikamente. Bo por pensa riba Natalee Holloway i pensando riba e pandemia. Pues kada un di nos bo por bisa a toka sigur su, pa bisa na ingles, fair share di reto i krísis, pero tambe hopi oportunidatnan. I hopi ku Aruba a sa di kapitalisá di dje tambe. I awendia nos por papia di un turismo sólido, básikamente, pa Aruba. Bon klaro, e ta hopi bunita, un bunita rekuerdo pa risibí e kuadra ei, first of all, pa rekordá bo direktorado durante e añanan ei. Mi tabata e prome director femenina, anto esey tambe tabata algo special den mi carera. Y mi ta kere cu un di e mensahenan cu mi tin, si mag bay direct na esey, un mensahe importante mi ta haya cu mi a duna y comparti durante e tempo cu mi tabata director y cu mi ta haya ta valido ainda ta cu un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita. Anto e pensamento tras di e mensahe ei ta cu ora nos mesun hendenan tin un bon calidad di bida y calidad den un definicion hopi amplio claro, e no tin ta solamente material pero hopi otro aspecto. Pues ora nos ciudadanonan tin un bon calidad di bida y ta biba contento y feliz, esei ta refleha na e trato cu bo ta duna bo bishitantenan. Y esei a haci Aruba un isla feliz y e idea ta, e mensahe ta pa sigui cu esei, dus pa nos mesun hendenan por tin un bon calidad di bida. Mi ta kere cu Aruba su turismo a crece over the years, dus y nos por weta diferente etapa, nos por weta por ehemplo e etapa despues cu Aruba a haña su autonomia 85 y Lago a cera, a bin un tremendo desaroyo di kamber ku ku a habri ku tabata e nesesidat di wòrdu promoví merkadiá. Na mes momento nos tabatin e retonan kaba di personanan ku mester wòrdu hospedá, e hendenan ku mester a bin di afó. Despues Aruba a sigui desaroyá. Dus bo bisa kada etapa a konosé su retonan, pero tambe nos a bai fe Un temporada unda nos a sinta persona pa persona, unda awor aki nos ta komuniká via email en digital i i i nos a bai via database marketing ku e tempunan ei tabata hopi hopi popular te a pasa hopi desaroyonan i bo ta weten ku ATA a sa di tuma na kada momento, na kada skina a sa di hasi huso di e e e e toolsnan nobo ku tabatin mester. Nos nos ta bini sin ku ta tin idea ku tabata tin algu asina grandi i asina bunita tambe i ku asina atenshon ta wòrdu duná na nos turismo. Mi ta yam'é nos turismo no ku ta di mi pero ta di nos tur na Aruba e ta. E ta un situashon hopi difísil pa Aruba. Despues di tantu aña ta depende di un entrada e refineria, di un di refinerianan mas grandi na mundu, pero ta representa tur kos pa Aruba. Ora a disidí ku ta bai amplia esei mester pone otro base pa bo ekonomia, a busk'el mesora ta tin masha bon idea. Nos ta tin varios bon Arubiano, entre nan un director di banco manera e señor Juancho Irosquin, manera Oscar Henriquez, e hendenan cu ta pensa bon asina y nan a bini cu idea tambe ban ban hinca Aruba den turismo. Anto e ora eigenlijk ora cu a dicidi esey bo ta realisa cuanto cos bo mester haci pa turismo. Awe sinti hopi great, hopi hopi mes y mi a gradicié masha masha hopi, aunke esaki no ta di prome no. Dos siman pasá mi ta tin un otro di mi ex empleadonan di turismo ku a pone un reconocimento chikito pa mi y tur esei ta di apreciá. Awor ki mi ta tende Ronella ta anunsiá ku ta bin un otro trobe. Ami mester biba hopi aña. Anto si no a wak. Ami ta haña semper no. Ora un hende hasi bon e meresé un rekonosementu dun'e. Ya, no pasobra bo no ta gust'é, no ta pasobra e no ta di bo partido polítiko, no pasobra ta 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 ta, bo ta hasi nada p'e. E meresé, dun'e. Resientemente den un artíkulo publiká pa e redakshon di The Telegraph UK na Merka a emití un aviso di viahe na viaheronan tokante seguridat pa bishitá e islanan den Karibe, esta Jamaica i Bahamas, mirando e estadístikanan di krimen haltu na ámbos pais. Sin embargo, Aruba a keda nombrá komo e destinashon di mas safe den Karibe pa viaheronan. Esaki sigur ta algu di aplaudí i ta grandemente danki na e diferente kolaborashonnan ku tin andando den e kadena hudisial komo tambe privá. Parlamentario Marco Berlis ta elaborá mas riba e notisia aki. Nos tin ku bisa ku e bon notisianan ta sigui bin i mi ta kere ora bo wak e maneho di Gabinete Wever Croes dos, anto bo ta wak ku nan ta trahando no solamente riba e finansa, ekonomia i diferente otro areanan, pero esaki ta un un ekipo ku di di bèrdat bèrdat ta traha i ta trata di mehorá tur aspekto tanto nashonal komo internashonal di nos pais. Unta ku resientemente The Telegraph di di Inglatera a skibi un artíkulo i a saka tambe un tabèl di tur e paisnan den Karibe i a anunsiá ku Aruba ta e pais di mas sigur den henter Caribe. Esaki ta algo sigur sigur di aplaudi, e ta algo cu sigur ta bay beneficia nos enormemente cu nos turismo, sigur ora nos wak esaki sali na Inglatera, cu nos recientemente British Airways ta bulando pa Aruba, ta treciendo hopi mas turista di Europa, pero tambe di Inglatera pa nos pais. Esaki naturalmente tin di haci tambe cu e bon vision di Minister Rocco Chong, cu ta e Minister di Husticia, i ku a implementá tres faktor hopi importante pa asegurá ku e seguridat di e turista aki wòrdu asegurá. E promé ta e Tourism Security Patrol ku ta konsistí di diesinko profeshonalnan ku background di seguridat profeshonal òf tambe di KPA ku ta kontrolá ku ta hasiendo e trabou pa nos turistanan ta mas safe aki na Aruba. Tambe e protekshon di nos fronteranan. A invertí naturalmente den e helikòpter, e diferente radarnan i diferente otro kontrolnan na nos fronteranan pa kada dia mas nos fronteranan ta mas safe. Den un entrevista ku direktor di Meteo Aruba, David Barkmeijer a elaborá un poko riba e temporada di biento friu ku Aruba ta konfrontando. Tambe e direktor a indiká ku e temporada aki e sistema tropikal ta minimal te ku na e momentonan aki. David Barkmeijer ta sigui elaborá. Bon ya, nos tin ku konsiderá ku nos ta eigenlijk den diepe winter awor aki, febrüari. Anke ku nos akinan den e Karibe no ta bes sinti e variashonnan di temperatura manera den gematigde luchtstreek, pero tòg e por scheel de bes en kuando un graad asina aki. Un graad pa nos hopi bes nos ta sinti e tòg bo ta bisa remarkabel. Ademas nos tin ku tene kuenta tambe ku ora bientu ta supla, Bo tin loke nos ta yama wind chill factor, ku ta pone ku bo ta sinti un tiki mas friu ku normal. Numa ku loke tin den e west di Karibe, ku ta un front, el a kuminsá dissipate kaba, dus kaba na nada. E no ta bay yega nos komo un grondfront, sino komo un hoogtefront. Anto, ya, esei por trese algun humedat tòg den region. Bon, na mi bisa asina aki pa e temporada aki bo por bisa ta kos un tiki normal kon ku bai bin pasobra tur e sistemanan di preshon abou ku ta sali for di East Coast Merikano ta pasa Norte Karibe asina aki anto bo ta haña bo ku ori bo ta haña labadera loke nos ta bisa deining of swells na ingles anto esei a pone ku por ehèmpel un siman i piko pasá. Nos a kuminsá haña basta deining ku a hasi daño na e parti zuid, e kostanan zuid di e isla. Ya pa awe e bientu duru, e aviso pa bientu duru a wòrdu kitá. Dus awe tardi e aviso pa boto chikitu pa partinan oost en noordwest i riba lamá abrí tambe lo wòrdu kitá. Ke menen lamá bo tin ku dun'é un tiki mas tempu pasobra ya ta un masa mas grandi. E ta dura pa e kom op gang, pero pa e baha tambe ta dura un tiki mas. I awe den oranan di mainta Emilaine Andrews kende ta Aruba su mes tin a presenta na aeropuerto pa asina aki tuma su vuelo pa representa Aruba den exterior. Presidente di GLW Foundation George Winterdal ta un dje personanan cu ta guiando Emilaine pa ta bon prepara pa e certamen aki. Nos di Telenoticia a entrevista e Miss Teen Aruba pa haya sa un poco mas di e preparacionnan y expectativa di e Miss pa loke ta trata e certamen den exterior. Mi experiencia tabata bon den tur manera. Mi tabata tin manera cu Tio George a splica awor, mi ta tin ups and downs. Dus mi a bay Merca, mi a bin ayera di Merca. Mi tabata tin, mi tabata preparando mi maleta te cuator di marduga. Dus awor aki nos ta kinanan, danki Dios, pa bay afo y competi y mustra nan kico Aruba tin. Mi expectativanan ta, ya, un certamen hopi leuk. Dus pasobra mas tanto mi no ta pensa di solamente riba e corona. Tio George a siña mi cu no ta solamente e corona, sino kico nos ta siña afo. Kico mas e certamen por siña nos. Un ehempel, ami den mi mes, mi no ta ta kere den mi mes y danki na Tio George su concurso mi a siña kere den mi mes y conoce mi mes. Agradecimento ta bay na mi mama, prome cu tur cos, y por de rest ta full famia y Tio George tambe. Mas aki rato edicion number dos di Finanzas den mi Hogar ta cuminsa na San Nicolas. Nos tin tur detaye pa bo. Y tambe e malesa epilepsia ta afecta miyones di mucha y adulto rond di mundo. Nos tin un informe completo den nos segmento di salud. Nos ta bek mesora, keda cu nos. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Ku Fun Miles ta beneficio so bo tin! Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa keda cu nos televidente. Hunto cu nos den studio ta acompaña mi Minister di Asunto Economico Geoffrey Wever hunto cu Paloma Osorio di Fundacion Plan di Bida pa conta nos un poco mas di proyecto Finanzas den mi Hogar, su di dos edicion cu ta cuminsa na San Nicolas dia 4 di maart proximo. Minister Wever ta bayendo pa e dos edicion cabo pues e proyecto aki ta un exito rotundo. Conta nos un poco mas di loke ta trata e proyecto aki mes. Feliz anochi. Bon bini na Telenoticia. Bon nochi Andrew, bon nochi tur hende. Corecto, nos ta cuminsa awor aki dia 4 di maart cu e di dos sesion di Finanzas den mi Hogar. E proyecto di Finanzas den mi Hogar ta ta un iniciativa di nos bureau hunto cu Fundacion Plan di Bida pa trece educacion financiero mas cerca di nos hendenan. Nos ta kere cu educacion financiero ta importante, e por yuda bo tuma miho decision y baha e presion cu tin riba e hogarnan. Nos a organisa esaki aña pasa den tur e seis districtonan. Cada districto tabata tin espacio pa 50 hende y nos a wak cu tabata tin un animo hopi halto pa e cursonan aki tur siman, durante cuater siman tabata tin entrenamiento. Y mirando e exito di e prome edicion, nos a cuminsa papia con nos por continua cu e proyecto aki y ora nos a organisa e di dos sesion caminda cu nos ta bay mas cerca di nos ciudadanonan. Nos ta bay biaha aki den e barionan, nos prome nos a haci den e centro di barionan, awor nos ta bay echt, men ta bisa memey di e casnan cu mas facil hendenan por yega. Y e siman aki, ya dia cuatro, dia cinco nos ta cuminsa na Village. Riba e cancha di basket, cu ta echt memey di, memey di unda tur hende ta biba. ku ta hasié mas fásil pa tur hende yega i i haya e e entrenamiento aki. Sigur pa e fundashon mes Paloma a kuminsá gatia pero awak e proyekto aki a haya un bon akogida rápido tambe. Konta nos un poko. Felis anochi. Sí, danki. Danki pa tin nos anochi, Andrew. Na manera pa bisa mi ta kere, komo fundashon nos meta prinsipal ta pa trese konsientisashon na loke ta maneho finansiero, prinsipalmente papiando di maneho na kas. Huntu ku Minister Geoffrey Wever e proyekto kinan wòrdu desaroyá i manera el a bisa ta tin hopi éksito. I nan bo ta wak ku eigentlik e komunidat di Aruba ta interesá pa haña konosementu di kua ta e manera korekto pa manehá finansas. Pa esaki tin kuater temanan kardinal ku komo stichting nos ta basa nos mes riba djele. Mi ta menshoná nan kada biaha pasobra ta kosnan hopi importante, ku ta loke ta emoshon, e prosesonan legal despues di inkumplimentu di debe ku nos tur sa nan a bisa nos hopi bon fiando pero hopi mal pagando bèk. E ta hopi importante pa nos komprondé ku una bes ku nos drenta den un debe nobo, nos a firma un kontrakt, nos tin un responsabilidat komo konsumidor. Nos tin ku paga e debe akinan. I si nos no hasié, obviamente tin prosesonan legal ku por bin kontra di nos ku enkele konsekuensia ménos faborabel. E di tres tema ta loke nos ta yama metanan realístiko pa konforme lokual ku ta mi entrada tur luna. I e último ta e seshon di budget ting, ku ta eigenlijk kon nos por handle tur loke nos ke logra den bida konforme nos entrada. Segun minister por menshoná ku tin kambio kaba pa loke ta esaki, pasobra nan ta bai mas den e bario. Pero awor aki durante e seshonnan tin algun parti nobo tambe ku ta bin agregá dor di dje? Mi ta kere esnan ku a partisipá aña pasá tòg ta laga nan duna espasio na personanan ku pa haya konosementu aki e biaha? Sí, nos tin, manera Paloma menshoná, tin eigenlijk kuater tópiko. I den e seshon anterior nos tabata hasiel pa pone durante kuater siman. Kada bario òf kada distrikto kuater siman, kada djaluna. Pero e biaha aki nos a skohe pa hasié mas konsiso, hasié dos dia, dus riba e djaluna ke djamars tras di otro. Anto e ora pa e ya pa e personanan sa ta dos dia di commitment so i nan ta haya e ora un ya men ta bisa un crash course den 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 finansas propio, finansas den bo hogar. Dus e ta e kontenido ta ta similar na e promé seshon pero e set up ta poko diferente. Manera bo a menshoná, nos ta puru yega hopi serka dje hendenan ku e ta hasi hopi aksesibel, pero e e kontenido ta e kontenido básiko ku tabata tambe den e otro, den e promé seshon i en bèrdat dor ku nos ta wak ku tin asina un demanda haltu, ta kere ainda nos no mester agregá tópikonan na e curriculum, sino purba pa yega serka tur hende ku e e e e training básiko aki. Sigur Paloma, mi ta kòrda esun último na Santa Cruz mes ta tin un akogida sumamente grandi. Despues di esei ta na unda a yega na e e vision hunto cu Bureau di Minister pa nos tin cu continua cu esaki? Mi ta kere for di prome cu esei caba ya nos ta wak e interes. Santa Cruz tabata nos top, nos yega 86 participante, pero tambe nos ta tin e anterior nos ta tin mas o menos 70 cu tabata mas di locual cu nos a verwagt cu tabata na principio 50 participante. Dus manera Minister menciona nos a wak cu tin e interes den e comunidad. E konsepto aki nan ta ku nos ta bai den e bario mas serka dje hendenan. Nos kier minimalisá e drèmpel i nan, ai mi no tin transpòrt, mi no por yega, mi no sa unda ta keda. Korekto, mi ta bin serka bo. Ku e mes informashon, e mesun kontenido, nos ta bin tresel pa bo. Sigur Minister, invitashon na e komunidat di Aruba, inisialmente na esnan den Village ku dia kuater i sinku di mart ta bai tin e proyekto aki serka di nan. Korekto, mi ta invitá tur esnan ku ta biba den serkania di di Village òf den Village, serkania di e kancha di basket, pa bin partisipá na e e kurso aki. E ta kompletamente grátis, gobièrnu ta fasilitá esaki huntu ku Fundashon Plan di Bida. Mi ta kere ta un bon oportunidat, no lag'é bai. Ta dos dia ku bo por bo por siña algu ku bo no tabata sa promé i por yuda bo den bida, yuda bo den bo planning finansiero i manehá bo propio finansas. Dus mi ta spera ku ku hende hasi uso di e oportunidat aki i i ku nan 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 siña algu di e kurso aki. Nos ta kontentu pa wak ku despues di e biaha aki nos ta nos ta den Village, pero nos lo bai De Vuist, nos lo bai Mabon, nos lo bai Sabana Basora, nos ta bai Dakota, Madiki, diferente di nos barionan, Bushiri, kaminda nos ta bai yega mas serka di e hendenan ku entrenimiento pa pa maneha bo finansas propio na miho forma. Sigur Minister, pa Minister su bureau tur clase di exito cu e proyecto aki, tambe na Paloma, e fundacion, pasobra ta bay ta un tarea hopi grandi den e siguiente dianan, lunanan cu ta bini, y mas cu claro bosonan por ta bek cerca nos di Telenoticia pa anuncia e siguiente bario cu lo ta bay ta despues di loke ta trata Village. Masha danki no? Masha danki Endo, danki. Y sigur televidente Fave celebra hunto cu tur si clientenan 50 aña di existencia. E ta un trayectoria largo segun presidente di bestuur di Favi, pero satisfecho di tur loke e organisacion a logra den tur e añanan. Awe nos ta selebrando 50 aña ku Favi a wòrdu lantá. un logro grandi pa nos existi ainda, dus nos tin cu celebra tur loke a transcuri desde cu nos principio te cu awo. E Favi ta pa nos, den un palabra hopi simpel nos ta bisele, pa trece alegria den bida di nos clientenan. Pasobra nos sa nos clientenan ta personanan cu limitacion visual, no esey no ke men ciego, cu tur persona ta ciego, pero den un otro manera nan tin un limitacion y nos ke purba saca nan, nos meta ta pa saca nan for isolacion. Pa trece alegria den bida, pasobra nos tin dos tipo di cliente, cu nos tin clientenan cu a nace ciego, cu ta diferente, y esunnan cu a bira ciego, cu tin un impacto mas fuerte riba nan. E idea ta den e aña aki y e aña proximo aña pa nos sala grandi, cu awor ki recientemente aña pasa nos a haci air condition, pa nos haci full blackout, pero nos por gara of yega na mas hende. So awor ki nos tin un grupo chikito so nos por di diesdos hende nos por service, pero awor si nos a por haci mas grandi e ora e consideracion di e convivencia eigenlijk di nos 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 no ta pidi pa tin duele of pica di nos clientenan pero hon respeta tene cuan respeta nan y tin consideracion den nan limitacion y con nan ta experiencia mundo. Un primer lugar na tur nos miembronan, nos clientenan un danki pa a duna nos e confiansa pa a sirbi boso, tur nos boluntarionan, pasobra nos fundacion esey ta un na banda di nos empleadonan e boluntario ta hopi importante, pasobra sin e boluntarionan nos no por haci hopi, pasobra nos tin un cliente bestand di como treshen persona. Un solamente ocho empleado y tur otro nos ta depende di boluntario. So sin boluntario nos no tin chauffeur pa trece nos transporta nos clientenan. Dus e yamada ta pa si bo tin tiki tempo liber ba cabe baha cu pensioen nos ta welcome pa yuda pa Duna nos un man den si bo ta un koredó di bus, nos mester di drivers, nos mester di hendenan pa mobilisá nos klientenan di punto A pa punto B den evento pa asina saka nan for e insulashon i pa kòrda tambe pa kuida boso bista i esunnan ku tin pasobra e ta keda un tabú si pasobra hende tin miedu di aseptá e limitashon pero nos no ta bin nos ta pa yuda bo nos nos tin hopi produktonan auxiliar dus si bo tin un limitashon bo ta bisa no tende bèrgwensa hon aserká nos nos ta welen pa yuda bo pa kon bo por sigui ehersé bo funshon ehersé bo dia diario pero ku produktonan ku por yuda bo. E ta un malesa di celebro comun cu ta afecta miyones di adulto y mucha. Epilepsia lo por tin un impacto significante den bo bida, pero e ta un condicion cu esnan cu no ta wordo afecta p'e no ta compronde suficiente di e malesa. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo comparti algun punto importante tocante epilepsia. E ta un malesa di serebro. Generalmente, personanan ta wòrdu diagnostiká ku epilepsia ora nan haña dos òf mas seizures. Algun señalnan di epilepsia ta konfushon temporal, problema ku spirnan, moveshon straño di bo boka òf mannan. Epilepsia por wòrdu kontrolá mayoria di biaha. Maybe two third of the patients if the seizures are identified as part of the diagnosis of epilepsy and medical help and appropriate medical help is provided. Remedi tambe por yuda kontra epilepsia. Depreshon i ansiedat tambe ta komun pa esnan ku ta sufri di epilepsia. Sernan kerí mester keda pendiente di señalnan aki. Por último, epilepsia ta un herida den bo serebro, òf e ta algo di famia, pero mayoria di biaha e kousa ta deskonosí. Ta importante pa epilepsia wòrdu diagnostiká i tratá. There is a very good chance that these seizures will become under good control and the person will be able to live their life like everyone else. Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E aki rato televidente ekipo di Perla Gymnastics a sali awe pa asisti na un competencia grandi na Tampa, Florida. Y den internacional China ta bao alerta pa un tormenta di sneeuw extremo cu lo pasa riba e pais den e dianan aki. Tur esakinan y mas na caminda. Keda cu nos. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte awe Perla Gymnastics Aruba a biaha pa Tampa, Florida pa asina asisti n'e competencia di Gasparilla Classic. Nos di Telenoticia tabata presente na e salida di Perla Gymnastics na aeropuerto y a logra un entrevista cu presidente di organisacion Miguel Ortiz cu a elabora mas riba e preparacion pa e competencia. Wèl, e preparashon ta ta hopi intensivo, ta tin un par di lunanan ku nos ta bezig traina e muchanan kaba, mirando ku nos ta hibando kuater kategoria di levelsnan, level un, dos, tres, kuatro. I manera bosonan por wak, nos tin e coach nos tras akinan ku ta esun enkargá pa traina e muchanan pa asina presentá no solamente Perla, pero presentá Aruba na un di e kompetensia, un di e kompetensianan di gymnastics mas grandi na mundu. Ta bai tin Mas di 7000 atleta ta bai kompetí. E kompetensia ta bai ta na Tampa, Florida. E ta bai ta den Blue Rays Stadium. E ta un kompetensia nan ta yama el e Gasparilla Classic. E ta nan tin ongeveer un 12 òf por ta mas ku 12 aña kaba ta organisando i pa vários aña kaba nan a ripará ku e kompetensia ta bira mas grandi, mas grandi, mas grandi. Aña pasá e ta ta 5800 i piko atleta i e aña aki el a surpass 7000 atleta ku ta bai Competi. Wel, sigur sigur e prome personanan cu nos tin bay pidi danki ta e oudersnan. Pasobra mi ta kere sin e ouders nan apoyo e muchanan no ta bay tin un lugar of no ta bay tin e programa pa nan por asisti na djele. Dus pa trece e muchanan pa training consistentemente, make sure pa schedule nan bida tambe pa trece nan yu pa bin Train, esei ta mas importante, dus un grandi, un danki masha grandi mes ta bai pa e oudersnan i obviamente nos tin Divi Foundation, Divi Impact ku a apoyá e parti finansiero pa e muchanan ki por a bai afó, dus un sumamente danki grandi pa Divi Impact. I den nos segmento internashonal Ecuador ta buskando e manera pa por aselerá e proseso pa por kuminsá ku e repatriashon di e prisoneronan stranhero ku ta será den e prizonnan di Ecuador. Ademas un total di dieskuatro miyon di mucha mester di asistensia humanitario na Sudan. Ademas Sentro Meteorológiko Nashonal di China a emití un alerta pa e tormenta di sneu ku lo asotá China den e siguiente dianan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Un mes y medio después de decretar la existencia de un conflicto armado interno con bandas criminales, el gobierno apunta a reducir el número de presos de otras nacionalidades a través de un proceso de repatriación con la meta de ahorrarse los costos que implica el cuidado de al menos 3.402 personas recluidas en 35 prisiones, según datos del Servicio de Atención a Privados de la Libertad, SNAI, al 29 de diciembre de 2023. El primer paso se produjo con la reunión que sostuvo en Bogotá la canciller Gabriela Sommerfeld con el vicecanciller colombiano. Se calcula que unos 1.500 reos son del país vecino. Abordamos los mecanismos para una aplicación ágil y eficaz de los acuerdos bilaterales para la repatriación de ciudadanos privados de libertad, para que terminen de cumplir sus condenas en sus respectivos países de origen. La reunión se dio casi un mes luego de que el presidente Noboa señalara que los reos extranjeros contribuyen al hacinamiento en las cárceles y que la norma le faculta a devolverlos a sus países de origen. Hoy en día se está gastando más dinero en mantener a un preso extranjero en el Ecuador, independiente si es de Colombia, de Albania, de Perú, de Venezuela. Eh, se está gastando más dinero en ellos que en el desayuno escolar de los niños. Para la abogada especializada en criminología María del Mar Gallegos, lo que propone Noboa no es nuevo y no se ha logrado por falta de voluntad política. Porque es mucho más atractivo políticamente decir que meto a la gente a la cárcel a decir que les estoy dando un tipo de beneficio. Sin embargo, aclara que el proceso no será inmediato y deberá realizarse de forma individual. No se puede hacer de manera colectiva. Todo depende de la voluntad del otro país. La repatriación responde a una disposición dada por el presidente ecuatoriano el pasado 29 de enero mediante decreto ejecutivo. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera, La Voz de América para Telearuba. Alrededor de 25 millones de personas, 14 millones de ellas niños, urgen de asistencia humanitaria en Sudán, 10 meses después de que estallara la guerra entre las Fuerzas Armadas sudanesas y las Fuerzas de Apoyo Rápido, según indicó el domingo un informe de la ONU. Sudán se enfrenta a una de las crisis que se desarrolla más rápidamente en el mundo, en medio de un conflicto que comenzó el 15 de abril de 2023, según el informe sobre la situación de Sudán, publicado el domingo por la Oficina de las Naciones Unidas para la Coordinación de Asuntos Humanitarios. Alrededor del 65% de la población sudanesa carece de acceso a atención sanitaria, mientras que entre el 70 y el 80% de los hospitales de las zonas afectadas por el conflicto ya no funcionan, según el informe. Hasta el 27 de enero se habían registrado alrededor de 10.500 casos sospechosos de cólera, incluidas 292 muertes, en 9 estados sudaneses. Según el documento, en varios estados se están produciendo brotes de múltiples enfermedades, como malaria, dengue y hasta 4.650 casos de sarampión, con 106 muertes. Sin suficientes armas ni hombres, el ejército ucraniano no tuvo una opción diferente a la de abandonar la ciudad de Avdiivka. A varios kilómetros de distancia construyen una nueva línea de trincheras para resistir a la contraofensiva rusa. Nos duele dejar atrás nuestras ciudades en ruinas que siguen siendo ucranianas, las fortificaciones que habíamos construido en las que luchamos contra el enemigo, pero eso no significa que hayamos perdido la guerra. Tras la retirada de las tropas ucranianas en Avdiivka, el ejército ruso rápidamente declaró que había tomado el control de la ciudad. El Ministerio de Defensa de ese país reveló un video de una ciudad en ruinas tras meses de enfrentamientos. Ellos corrieron detrás del ferrocarril. Nuestros vecinos y camaradas asaltaban el flanco derecho y de esta manera los empujábamos y cercábamos. La toma de Avdiivka es la mayor victoria militar de Rusia desde hace 9 meses, cuando capturó la ciudad de Bakhmut. Ahora la situación es extremadamente difícil en varias partes de la línea del frente, exactamente donde las tropas rusas han concentrado el máximo de reservas. Están aprovechando los retrasos en la ayuda a Ucrania y este es un asunto muy delicado. El Senado estadounidense ya aprobó el millonario paquete de ayuda militar para Ucrania, impulsado por la administración Biden. Pero en la Cámara Baja enfrenta la resistencia del ala más conservadora del Partido Republicano, que se opone a girarle más fondos a Ucrania. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz nochi, te un otro ocasion.